Gunni var að heilin. Mættirðu á 50? Já. Pílur. Ja, til að síðasta leggja. Já, þið tekið einu með. Ég bara... Það er sig. Já. Ég þá næst, þú var að mæta næst. Næsta miðvikudag? Svo næstu byrjaði við að vera þrír og við hluta páls. Hann vildi ekki fara á móti mér í oddaleiknum. Hann lét þarna Chris, hvað heitir hann? Það er ekki fyrir, ég er bara aðeins. Jæja, eigum við að fara að starta þessu? Þetta er komið að auðvitað. Ég ætla líka að koma með nokkrar reglur. Já, ég ætla líka að segja takk fyrir seinast, að þess að það var mjög náttúrulega ófæðan, þetta var sturlað.
það þeirra og ég gera það bara eitthvað í því. En ég ætla að byrja ykkur að virða það. Þetta þetta sponsor okkar og þetta verðum við að hafa þetta hérna. Þannig að hafa síma og sæðan, þannig að hafa síma meðan við keppið og ekki verið að tala í hann að senda skilaboð eða knappt eða eitthvað á meðan. Og eitt enn, það bannað að vera með útskotspláss fyrir keppið. Það hefur alltaf verið bannað og það ennþá bannað. Hvort sem það síma eða blað eða eitthvað öðru, þá það bannað. Svo það. Í síðustu viku lentum við svolítið í því að það var búið að merkja mig í riðli, svo kom hann ekki. Það var einhver sem merkti við hann, næst að næst að koma og svo kom hann ekki sem gerði það einn rið sem var ekki klessu. Hann var samt að vísu einn af fyrstu út en samt. Þetta mjög óþægilegt fyrir okkur ef hann allir ekki spilaði. Og annað líka, ef þið með far og riðillinn hans búinn, þá ég bara að vera að láta hann bíða. Ég get ekki riðlað raska riðlunum eitthvað bara þegar farið eitthvað að fara. Ég get ekki stjórna hvernig riðillinn fyrir einhverju, því miður. Það bara þannig. Annað líka að ganga frá eftir sig. Það rosa mikið það að það alltaf komið hérna þegar við förum og ég að biðja ykkur að ganga frá eftir ykkur. Þið getið það alveg. Bara hver og einn riðill hjálpast að hafa borðið svona í skólanum hreint og fínt. Ég held ekki að voru ekki annað en það. Það er að koma þetta inn á einn. Iceland Open og Masters að fara fram núna í apríl og skráningin það opin. Ég hvet alla að skrá sig í það mót sem fyrst og tryggja sér Iceland Open og Masters treyjuna sem á 7.990 og hækka krúsukall núna eftir 15. mars. Því fyrst sem þið kaupið hana, því fyrir þið tryggingur eintak því að allir þeir sem eru búnir að kaupa hana og verður þeir með tryggt eintak. Eftir það þá verður við senda innpöntur og við getum ekki ákvarða að lofa að stærðin ykkar verði til þegar þeir ekki búin að borða það. Ekki nú. Kristjana, Margrét Kristján Sigurðsson, Árni Ágúst, Hallgrímur Egilsson, Pétur Ulrik og Siggi Páll og að sjálfsögðu okkur velja Kristján Sigurðsson til að sinna þessu riðli. Kristján B. Alexander Veigar, Haraldur Birgis, Hörður Þór, Dilja, Björnsteinar og Viðar og það Haraldur Birgisson sem séu þennan. Ég kemur penna eftir auðvitað. Þórhöldarna Gull, A. Magnús Már, Brynjar Þór, Lúkas, Guðjón Hauksson og Karl Helgi og Hallgrímur Hannesson og það Dilja sem ætlar að sjá þennan riðli. Gull B. Símon, Gunnar H. Arngrímur, Gunnar Guðmundsson, Björn Björgús og Andi Kolbeinn og það Gunni Hó sem sinnir þessu riðli. Silfurgrein, Steinar Berg, Ási Harðar, Alex Máni, Ingi Þór, Stefán Bjarki, Þorgeir Guðmundsson, Guðmundur Friðbjörns og Pétur og það Ási Harðar sem sem sinnir þeim. Þorsteinn, Magnús G. Sverrir Þór, Ægir Kristins, Martin Jónsson, Jóhann Þór, Hallgrímur Smári og Vilmar Ferðursson og það Jóhannsson sem sinnir þessum riðli. Kópardeildin Stefán Árnason, Garðar Þálar, Huldarfjörni, Freyr, Róbert Hreinsson, Daniel, Axel Gríms og Bjarki Guðvend og það Stefán Árnason sem sinnir þessu. Járnbreyt. Járnbreyt Sjóni, Einar Helgason, Kjaran, Árni Sig, Davíð Öskar, Guðmundur Sig og Jóhann Fróði og það Kjaran sem sinnir þessu riðli. Flýtey, Hafnardal, Jónsdóttur, Svana, Óðarlaug, Herbert Viðarsson, Stefán Davíð Jónsdóttur.
opið og samstöð og það er Jón sem sér hún að riður ef ég til að byrja bara í hálfmálum eða eitthvað og svo er það ábyrg, það er Snæggi, Stryggihólm, Þórhals, Hanna, Kirta, Marel, Högni, Arnar Leó, Magnús Böðars og Loftur Ingi og það er Magnús Böðars sem sinnir þessum riðli. Ég ætla að enda aftur að menningar á síma og heyrnartól, það er bannaður með heyrnartól, það er líka bannaður með útskottsnöfn og það er vatn á flóðurana á keppnisvæði og ég stjórna ekki hvernig þið allir raskast. Game on!
good. Yeah. Doesn't matter. It's cost. But that was a good one.
Jú, það spyrjar, gangi ykkur vel. Guðjón. 42 núna? Já, fyrirgefðu.
49. Good.
Io. Tegen 6 zo kunnen op. Oké? Nou, great. Bingo.
alegría todo posible.
63.
Guarda ieri che dice. Sådan. Skal jeg opgøre det? Der skal jeg med.
pásu núna? Ja, jag vill titta. Och kunna sådana. Alla, kör du den, ja? Allt gott. Jú.
Þú hefur bara tekið út sko, þá er það jafn. Já. Aðeins, svo er það.
eða skilur, ykkur til í að skipta? Ég alveg til í að chilla aðeins, sko. En það ekkert máli ef ekki, bara þetta rosalega skrítið. Já, nei, ég klára þetta bara. Þetta bara svona þétt. Ha? Þetta bara svona þétt. Já, þetta svona. Þetta er
honum sko. Svo, það er gaman á honum.
Nei, Latti á svo að byrja að búla. Ekki grænt. Ja. Er ég ekki að skrifa eða?
vissi hvað var í mig.
Sko ég að byrja bara. Ertu svona sjóðheim? Núna í uppbytun. Það er ekki smá. Ég er bara til þess og til. Taktu 3 ára í uppbót. Er það? Ég bara hef ekki orðið meiri pínu. Það var á þetta bara. Já, já. Það er rauður. Það er ekki rauður. Þú ert aðeins fyrir að koma. Það er gangið vel. Sjö gólfið. Það er 21 mínútur.
Ég ræði ekkert við þig.
Fyrstu leikirnir voru vondir. Og við leggjum undan þessum skítur. Ég bara, ætlar enginn að taka út í það? Já, bara waterpolo. Hann er það 3 á 10 og við erum waterpolo. Já. Það þarf ég að kjafta svo aðeins. Þá er það Lúkas.
Hvað sem? Nei, hættur.
golf. Endur. Hvað svona? Og 32. Á hvað kemur þetta kemur? Þetta sem að verið, ég hef ekki verið hvað? Já, og 32, 16, gerðum 16. Og 32 eftir það. Jú. Svona, er það ekki? Svona. Þú var 3 eftir. Hann var 3 eftir. Ég get svarað fyrir Ekki?
Hann
tvöðun. Já, taka 2, já. Þess að Haukur hafi ekki skipt okkur máli. Guðan Reykjavík. Pína bara upp núna, þá get ég unnið það kannski. Svona í fyrst sætinu. Talaðu þinni þá. Fá leyfi á mér, hún er vinnu hjá mér. Er það ekki? Það getur mér ekki skoðað. Það er svo ofta eftir. Really? I just want to have everything for free. Já, já.
að það væri að koma. Og Lúkas skrifar ekkert. Já, ef hann nennir því. Einhverjum er tími ekki að borga skrifa það. Ég maður þarf að fá hann með sig. Ætti ég að fá Gústaf með? Sýttu þú að fyrir búla, hvað ég taka margar? Já, bara eins og við. Má ég búla? Já. Ég held Ég að tek 6. fucking bored. Hann var brýnt og allt. Þrjár í viðbót. Bullseye. Ég er búin að. Same. Þessi aftur. Aftur. Nei. Ég er aðeins meira en ekki. Þú tókst það ekki?
í fyrsta leikinu, svo datt ég niður. Ég bætti þetta fyrir í hana. Hvað? Þú tókst helviti vel út. Ég tók hérna 3 leiki röða geggjast. 83, 84, 84. Almost 80. Já, ég var með 71, 88. Byrjaði vel, en ég var næstu leikur á síðastu. Datt niður. Já, þetta sér að ég var 50. En ég fór upp. Ég meina, ég fór að gera eitthvað. Það besti leikurinn. Þú varst í svipaðan leikur ég átti síðasta, hérna fyrsta. Svo varstu með 80, ég er með 88. Það er allt 80. Nema einn leikur ég og ykkar mér. Það var 40. Allt kynir mjög flott að leika.
I'm missing a lot of confidence. Everybody. Þú byrjar að telja 180 á. Hversu lengi hefur spilað þá mútið kunna á? Ha? Ég sá það ekki. 4 sinnum eða eitthvað sko. Ég var hann illa, ég var hann pirraður. En þetta byrjaði þessi nokkuð fer, eitt fyrir mér, þú lenti ég bara að tekja til. Síma á 180 var mjög stöður í fyrsta tíma mjög útráðan. Já. Það var rosalega dögum. Hvað er Arnór? Þekkir það? Já, það er dýp sko. Gaman þegar fyrir tvær fara saman. Það er bara ekki að leika, það er svo lítið þessi dag. Ég held að það er bara að leika.
Słabo, średnia bardzo słaba. Gram na 57, ale 2 mecze gram. Nic nie ma jakiejś rewelacji. Zła średnia, to jest dobra średnia, nie? Jeśli chodzi o pierwszy mecz, który ten z Atkiem grałem, to w ogóle 47 minut tego na festiwalu. Tak miałem głupie czasy, że pierwszy mecz zawsze dzisiaj pierwszy mecz się dzieje największe marzenie spełniło. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, nie? No, chciałem wygrać z dziadkiem, nie wygrałem. No, jeszcze z nim nie wygrałem. Graliśmy ja jestem spełniony, nic więcej nie muszę dzisiaj zrobić. Wiesz, u nas w grupie tak 4 miało 2 zwycięstwa. Ale co zrobisz? 280 są, nawet scoring teraz czasami dobry, ale za dużo ten, 7, 9. To nie pytanie. Uda tego nauczyć. Tego nauczyć moją głowę, że tutaj dobrze grałem. Miejsce w grupie ostatnio przegrałem przez 2 na własne życzenie. Proszę?
your fans, take care. Not really, I know these two guys can go. I know. We should check on the team. Yeah, what the fuck you know? When he was born, fell on the floor. Er þetta bein útsending? Já. Eftir að setja þetta í gang. Yeah, I saw it. That was so fun. Expected we just go from soup. You went in the final. Always like that. Yeah. Sirka bara á mínu. Ég er rétt skrið undan áfram. Já, ég voru það. Já. Það hafði þó.
Tekið þessar 3 ára, annars ég bara klár í þetta. Ég sé ekki búin að hýta búlið einu sinni í dag. Hefur þú bara búið á þau? Já. Ekki búlið. Já, hvað gerist? Og svo eftir spilið þig. Já. Þetta er það svolítið. Þannig að við erum alltaf með hér. Spila leikinn fyrir mér. Jú. Þessu fannst að leita byggðan þessum tíma þegar maður ekki að vinna. Ég á verið bara. Ég er bara klár þegar þetta klár. Þetta er klár. Á búla ég þetta. Eins skemmtilega á leiðinni grunni. Magna. Ég segi þetta 44 eða ekki?
Matters.
40. Þetta er ekki inn í 17? 25. 17, það er 42. Já, 5. Svona á hitt og... Grísa oft. Algjör grís hérna. Já, þetta er Þetta er gott. Það er góður, það er við eftir. Það er við eftir. Hvað er að gera þetta? Ég og þú? Og sem vinna þennan leik fyrir úrslitum. Ef þið værið alltaf fyrir það væri það.
tekinn, skilur við, þannig að byrja. Það er leikur. Já. Það var svona, ég hef aldrei unnið þetta. Þetta leit ekki út. Þetta er þinn? Já, það er vel. Nei, stela skónum mér. Það er bara nýja. Fyrir Guðmundsson. Gunni, Chelsea. Hvað er þetta? Ég átti alveg besta leikinn á það, en ekki alltaf. Þetta var eitthvað svona 80. Þetta er hér. Ég veit að ég skilur það, en ég skilur hérna að segja hann ekki. Já, ég er bara fínt að það. Ég? Hitt ekki raskan. En ég átti hérna góða leik, síðasta leikinn á móti Guðjón Hauks. Ég átti síðan svo að vinna hann, bara klúðraði. Þá hafði ég verið í fyrsta leik. Nákvæmlega. Þetta er fjarlæða núna. Þessi komast áfram vinna. Já, þá er þetta báður upp.
bara einu sinni inn í búlið, það var mútið eftir það, fór í rautt og hann tók grænt og ég fór í rautt. Það var eftir. Ég hef einu sem unnið að það var mútið Guðni. Ég hef ekki unnið búlið í allra það. Þú segir bara til Guðjón hvernig þú vilt. Það er ég hýtti ekki neins. Þetta hafa þetta með spennandi sko. Lokað. Og grænt. Grænt og máli sko. Gangi vel. Gangi vel.
Bílur. Kalli byrjar næsta veginn.
Þannig að byrja næsta leik. Þrjátíu og fjórir. Leggur. Ég var ekki alveg búinn á því hvort þú var að þetta. Ég var. Guðjón. Byrja næsta. Það er 80. 80, já.
Eftir þú leikur Guðjón Hauksson. Hvað ég var sterkur í honum. Velskilegt. Svo til leikurinn. Já, já. 48. Já, já. Snæn, 94 og nýr. Það er eitthvað lengi þannig að ég blekkin. Hann átti hann. Já. Ég átti séns að ég er bara mjög sáttur. 69,6. Já. Ég var bara mjög varm. Ég er alveg ekki heldur ég.
Yep.
Hvað er það að byrja bara? Gunnar á að byrja að borða? Þú tæðast alltaf lengi. Matur. Það Sveppi væntanlega var löngu búinn. Þau eru farnir, sko. Ég er bara fyrr, sko. Allt bara eftir mig. Ekki það að við þurfum að kasta eitthvað mikið betur, sko. Ég er bóla. Já, þú ert að bóla, tveir endur. Grænt. Sér hvað deildið okkur var sterk. Við unnum okkar leik. Ég er ekki búinn að vinna eitt búl í dag. Eitt. Engin pressa líka við kamera. Ó, ég er að hækka með alltaf litt. Ó, ég er að hækka.
Snögglar. Ásgeir 66. Þetta var alltaf ekki. segja að það voru besta fyrir. Nó jöfnur. Tala var að setja þetta upp svona. Tala var að setja þetta upp svona. Af hverju að breyta núna? Það er allir búin að spila besta 7. Já, úrslitaleikur er besta 9. Sko, þið getið hana. Ef það stendur,
ef þetta má vera svona, þá er bara að skilja það Þessi vel. leikur er ekki Nei, í þá regluverkinu, skil ég, þannig já. að við vitum ekki hvernig það er. Já, þannig að við skulum bara hafa það svona. Fyrir á þessu. Er það ekki? Svo mats. Það er bóhækkun. En það sem. Sko, ég læst. Þú fyrir tjátt. En tjátt er áriðsvinni, sko. Já. Það laga það bara áður en að. Elsku með raudaginn. Takk fyrir daginn, Arnar. Bæ, elsku maður.